Dah, dah, dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bang, warahmatullahi wabarakatuh. Limpa sih, Bang. Ambil pengirisan, Bang, cuci sampai. Siapa tuh, Bang, lima? Ini rombongan Bang Januri baru pada sampai. Oh, jadi rombongan Bang Januri udah pada sampai. Iya, Bang. Emang kalau hampir lu kita sampai sampai, Bang, gue baru tak. Bang, kalau emang rombongan udah pada sampai, Bang, kalau gue mau tanya ada maksud apa? Oh, jadi lu mau nanya, Bang, ada maksud apa? Ya, Bang, jelas. Emang gak dibilangin, Bang? Bang, kalau kue bolu segede tampah, jangan lupa beli kue donat. Lu nanya, gua ada maksud apa nih? Gua lagi ngiringin pengantin sunat. Oh, lu jadi lu ngiringin pengantin sunat. Nih orangnya, Bang. Emang kalau emang beli donat, Sekarang. kalau emang beli donat, biasanya, Bang, saya lapin. Emang abang bawain pengantin sunat, Bang? Apa makan? Jadi rupanya lu suruh gua masuk ke dalam. Nah, itu dia, Bang. Gua masuk. Eh, Bang, ini di kampung, kampung tinggi rawa. Di kampung sini agama kita junjung aja kita usung. Oh, jadi, Abang selama abang ada saran. oh, jadi ada sarannya, Bang. Iya, Bang, Larangan. ambil kelapa torong paronden, bawa belayar tengah lautan. Syaratnya abang sebutin, insya Allah nih, Bang Jojo yang bayar kontan. Ambil. Berantem, ya ngetes ayo. Ah, di meja ikan ayam udah matang. Sayur asem Ayo, lagi lanjut. masak. Bang. Emang udah luping dari Tangerang, dari mana dari mantu. Bang, pasang kuping terang-terang, hadepin dulu, gue punya palang pintu satu persatu. Oh, jadi ada palang pintunya. Ya, jelas, Bang. Bang, jangankan palang pintu, palang kereta nih. Bang, ini. Yaelah. Lu tunjukin, jagoan lu. Bang, Ayo, tiga. Tiga boleh. Ayo bertiga boleh. Ayo, coba. Lihat. Ayo, masuk. Coba. Makan duduknya banyak tadi gue lihat. Iya. Ya. Waduh. Waduh. Ya, udah, jangan banyak-banyak, makan habis. Oh, jadi itu, Bang, palang Ya, Bang. pintunya. Bang. Nih, lu liatin, Bang, gua punya keringetnya. Mari, Bang, punya jalan, Bang. Ya, ceritanya itu baru mau pulang. Saya nyangkut kakinya. Sampai kaget. Nih baru keringetnya, nih kakinya nih. Oh, itu kakinya, Bang. Lu tunjukin kemaluan lu. Udah gue soket kakinya. Ini kakinya gede kayak gua juga. Udah. Tunggu. Gimana, Bang? Lu udah lihat jago gua? Udah, Bang, udah lihat jago lu. Jadi lu tetap bekeras mau masuk. Udah pasti, Bang. Eh, terus ini aja. Kalau begitu kagak usah lama. Eh, Bang, mau lu di pinggir kali masang bubu pakai galak. Bisa mengajak mereka sini mengajak pengai, ketemu tandanya kalah. Oh, yang rubuh tandanya kalah. Aduh. Pakai lagu itu, lagu. Lu hadapin. Mana ini jagoannya? Ah, jagoannya banget. Ayam. Hah? Lah, pada ngapain bocah? Oh, ayo lagi. Siapa yang masuk lagi? Yo, hadapin. Oh, enak. Waduh. Eh, Bang, nih dengerin. Eh, Bang, kalau mau beli es kemong hati-hati kena beli. Eh, Bang, lu jangan banyak ngomong. Ayo, dengerin. Emang lu jangan ngomong nanti leher lu gua bikin suling. Kenapa kita bikin sulit? Belajar mah 2 hari ya. Adik-adik kenali. Emang lu jangan ngomong nanti leher lu bikin suling. Bapak Bandung ini. Woi, Siapa kita jago gede juga tuh. kenapa di pokok? Cara Bang Mandor apa? Ayo boleh. Iya, iya ada. Ketep kerasa dia ngajarin dia nanti. Orang begini. Bang, ini satu sama. Nih, ini belum taruh sarung nih, jangan. Masih ada jawaban lo? Masih ada bang, satu lagi. Coba lu tunjukin kalau gitu lo. Ini bang. Ian. Masuk, ayo masuk. Udah ya. Ayo, Ayo Pi, itu Pi. lawan. Lawan dia. Lu boleh. Buset ada bocah. Ya ilah. Waduh. Menyengan dikit. Iya. Pegangin. Musik. Musik. Terus maju. Bisa, jadi ikut. Bisa, kenapa lu bisa tuh? Kalau bisa dar. Bisa. Lagi berantem ya sih juga ya. Musiknya ada musik. Masuk, masuk. Gue musik. Tuh, satu lagi tuh. Gampang bang, gampang. Ayo Raman, liatin. Jadi gua nggak boleh masuk bang. Kagak boleh bang. Keras nih. Keras. Lah. Nah, iya gitu. Lu kapan mau pada pinter lo? Wah, jangan Oh, duit gua jatuh tuh duit gua. Eh, itu duit kumpulin. Duit jangan injak-injak, maafin. Apa lagi? Hei, tanya lagi jagoan lo. Set, kuping gua banyak amat. Bentar dulu. Ngeludahin orang lagi. Makanya mau masuk lu. Lu mau duduk di Pertamina? Gua yang mau duduk di Pertamina. Siapa? Oh, saudara lu. Lewatin dulu gua. Lah iya, Bang. Jangan itu mah. Emang lu mau ngelatin orang hujan? Hah? Ya beradu dulu sama gua. Iya. Apaan itu? Ayo. Oh, pinggir deh, pinggir. Hoi, kompet aja ini. Hoi, gampang gampang. Suara makan rengkeng. Hei, keamanannya kalau. Oh, lu kemana? Iya, di acara begini. Iya. Udah buruan. Bisa dong gua di sini gua. Iya. Yang kita punya mati ya. Kalau pasal lu jago, dia jago. Gua, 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 gua. Pakai kaget, harus. Wes. Yang tua bangka nggak ada sawerannya, mungkin yang kecil nggak ada sawerannya. Tua bangka nggak ada sawerannya. Iya. Iya benar. Bang. Bang, gampang langsung. Iya. Rumah dia masa nggak boleh masuk. Oh iya. Ya maaf. Bang, kalau mau masuk bang. Kalau mau masuk bang, lawan dulu bang. Lawan dulu bang. Ya. Kalau dia. Coba, kalau memang dia anak saya, ya, nih dengerin bang. Ini kalau memang dia anak saya, lu bantu dulu dah tentang anak Betawi. Coba, gua cuma tahu. Coba bantu. Bantu lagi ya. Anak gua nih, bantu anak gua. Anak. Banyak anak jadul nih, gimana nih? Gimana? Gimana tetesan? Anak gua nih. Ayo. Paling ganteng kagak punya cewek. Bang, punya tanaman tanaman badan berasa habis main cangkul. Soalnya cip tolong. Anak Betawi kalau nggak bisa yang guru. Nah. Ayo, bulatin. Bulatin. Nah. Dikit jok kupingnya jok. Ajar yo. Ayo. Ayo. Ya. Ayo. Jok kupingnya jok. Ya. Tiga. Ada lagi lu. Halo masih ada bapak. Woi. Kenapa? Minggir aja lo. Gua udah berantem, gua udah berkeringat. Mikirin berantem lo. Ayo, udah coba jadi momen. Berantem mulu. Udah kebagian lu udah berantem lu udah. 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 Kamu dikit aja lah. Ada ngeliatin. Jarang dong. Mundur. Apaan mundur? Ayo, ayo, Tahu bang. Mundur. Apaan mundur? Lu enak aja mundur. Diam aja lu. Bos. Tiga sementanya aja adonan. Gue biasa temenan sama dia, gue jadiin. Ayo. Balik. Gua damai dulu. Lah itu apaan murah itu? Lu biar menang. Lawan. Ayo lawan. Ini baru makan lagi ya? Iya. Masih lo, kia-kiain lah. Udah kapan? Lama banget. Ayo habisin. Udah lu duluan sebelah gua. Habisin, habisin, habisin. Ayo habisin. Ayo, gua pengen turunin. Ayo. Ayo. Eh, jaga bang. Ayo, wes. Wes, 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 wes. Wah, wah. Terus. Iya, dia masih duduk. Pegang teh ayam di mana ini? Tangannya udah. Aduh, kabur nih. Ayo. Wadah lu, pendengar dulu, pendengar. Wadah lu. Udah ada, gimana aja. Ya keluar dulu. Udah aja lu. Ayo. Ayo, Pe. Ayo takut lah sama gua lu. Ayo, Pe. Oh, dia pegang tempat sampah tadi lo. Nah, jangan, Pe. Sekali lagi, Bar. Ayo. Gimana, Bang? Taruh dulu. Masih taruh dulu aja. Jadi masih mengeras kok kita masuk. Bah! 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 Terus, terus. Bah! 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 Lama amat ini. Bah! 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 Udah ngelek. Ngelek udah. Udah bang, cukup. Bang jalan-jalan, jalan ke Pejompongan, jalan yang malam. Bawa kawalan satu pemimpin. Bang di rombongan saya persilakan masuk ke dalam bang, nama salam bang saya ucapin. Ya bang. Ya. Kekeraman di hari Jumat, burung pelatuk dari pohon randu. Selamat buat pengantin sunat karena sudah merubah bentuk baru. Tadinya kuncup, pakai helm. Ayo bang, kita masuk bang. Eh. Assalamualaikum.